Wo Adama Barrow le ka naa loo, meŋ diyaata a daa ka a fo Ousainou Darboe ye. Wo party te keeriŋ a maŋ meŋ neŋ Gambia. Wo moo te keeriŋ meŋ be ɲaato ŋa a maŋ kuma jawoo fahaamu. A ye Ousainou Darboe neŋ fo a bataata. A ye Mama Kandeh neŋ fo a bataata. A ye kii, moo kiliŋ maamoyi wo le neŋo la, wo le mu Halifa Sallah ti. A ye GDC, a ye lan feŋko, Mama Kandeh, aniŋ feŋka, kii a fele a bana ko. N maŋ a fo kooreto wulindiŋolu meŋ kafuta a ma de. Bari meŋ wo meŋ ye a loŋ ite mu political leader ti, i ye neŋ meŋ ye a loŋ ko, i ye a neŋ naata mura, nte maŋ ke political wulindiŋo ti. Aduŋ nte maŋ ke political prostitute ti. I am a pure political man. I have ever never go to school, but I thanks for God. God is great. I thanks for my father. I thanks for my mothers. I thanks for the Gambian. I thanks for Tankulaari. The whole these four Tankulaari area. Ceesay Kunda, Njai Kunda, Drammeh Kunda, Barrow Kunda, and Kassama Kunda. I thanks for them. I am Lansong Konteh. Nte wuluuta wo bankoo le kaŋ, wo saata wo kabiila naanoo. Ŋa Ala tentu, ŋa kiilaa tentu, ŋa Kanjuura Senko niŋ Kee niŋ Siise niŋ Saajo niŋ Jaay tentu. Ŋa wo saata, m baariŋ moo doolu le sota. I ko muŋ na i ye nankawolu fo. Bari i maŋ baraka le, i baaɲolu maŋ futuu. Ka loo ka a fo nte muŋ na i ka i faa too ko, i ka i baa too. Niŋ n maŋ wolu fo m be muŋ ne fo la? Fo Ala ye muŋ ne fo? Niŋ i ko Ala ye saafaa niŋ baa niŋ faa. Ali ka wuuri wo mennu nooma, no profit. Your father is profit more than what those people. Nte ŋa n faa, ŋa wo le foloo recommend aniŋ baamaa, aniŋ kaabiiloolu meŋ ye n kuluu. Bari ka a fo ko, i ye wolu fili jee, i be bula la mansakee le nooma, i be bula la moori le nooma. I si mooroolu buuɲaa, mansakeolu buuɲaa, bari baa niŋ faa is number one. First is my target. Aduŋ atolu meŋ ka m baa neŋ, ali bambaŋ baanendiroo la. Bari m be ɲiŋ fo la Adama Barrow ye ko, m be ɲiŋ fo la Gambiyanoolu ye ko, ali ŋa n na fondinkewolu miira, ali a la kenoolu miira, ali ŋa n na fondinkewolu la saama miira. Adama Barrow buka fondinkewolu laka, biriŋ a ko pam, a diŋolu sika ye sam. Aduŋ atolu meŋ be n na palaasoolu to. Biriŋ ambassador le mu baŋ, biriŋ consular le mu baŋ, biriŋ minister mu baŋ, fo perm secretary, fo director le. Moo wo moo rondintulunta n na bankoo kodoo la, Ala be kiitiyo ite la, Ala wo maarii, Ala ye tulu na i janiŋ be futa la alikiyaama. Nte faata ali la palaasoo la le. Bari ŋa palaasoo dii mennu la quoi. Niŋ ali maŋ n na bankoo samba kuu, Ala be kiitiyo ite la naa teema janniŋ m bi taa alikiyaama. Ite meŋ ka a fo moolu ye ko, wo Lansong Konteh sanji 70 keebaa, niŋ nte ka wuliyaa le fo. Gambiyankoo la, biriŋ n fintita banta Gambia 1973, January, ŋa taamoo dati 1973, aniŋ bii teema, 2024, be sanji 51 ne kono. A moo te duniyaa, biriŋ n saata de biriŋ Senegal, Kaolack, Dakar, ka taa Tambacounda, n ka sabatindi bee to le, Bamako, Côte d'Ivoire, Ghana, Togo, Benin, Nigeria, to come, Togo kote, Benin koteke Togo, Burkina, wolu be n ka time spending jee le, ka taa Mali koteke, ka taa Algeria ɲolu to, ka stay jee, Niger ɲolu, ka stay Libya ɲolu, ka taa Egypt ɲolu, ka taa Tunis ɲolu, ka taa Maroc ɲolu, Greece ɲolu, ka taa Ukraine ɲolu, ŋa a bee ke le fo n dunta Russia kono. A diŋo maŋ soto duniyaa kono, niŋ ŋa n koo dii meŋ be n kumandi, a be a fo la n ye talansoo dii n na. I ye n niŋ kaari boolee le, ŋa dookuwo caaman joo. Never in my life. Ali a fo moolu ye ŋa ɲiŋ sectionoo meŋ bee maa, ŋa Tripoli ke le, ŋa sabaa ke le, non, non, n maŋ Tripoli ke, ŋa sabaa ke le, ŋa Tripoli ke le, fo n maŋ beŋ ka sila. Ŋa Tripoli ke le, ŋa sabaa ke, ŋa Huni ke, ŋa Akati ke, ŋa Albarakati ke, ŋa dulaalu bee ke Libya kono. N naata fly jee, n taata Turkey. N bota Turkey, n taata Greece. Hey, nte Lansong Konteh a ko, n be a fo la Ala ye a baraka hani a ye n faa ɲiŋ suutoo, n maŋ nimisa. Mennu ka m baa neŋ, ka m faa neŋ, ŋa ali dii Ala la. Bari m be ɲiŋ fo la ali ye n na bankoo la kodoo. Ite mu scientific advisor ti, ite mu cyber security le ti, ntolu ma, we don't care about it. We care about our nation. Adama ko, mennu be moolu la siloolu boyi la, i be i la koridaalu boyi la, i be i la feŋolu boyi la. Adama, Yankuba Dabo, a la Ka Yankuba Dabo, ko ka wo le toora, i ka Gambia le toora. Ko ka Talib Bensouda toora, i ka Gambia le toora. Wolu kiliŋ, they don't care about it. They care their work. KMC, ali niŋ baara. Rohey Malick Lowe, Banjul, jere ŋa sumaya Rohey Malick Lowe. Maa ngi leen gërëm, maa ngi leen sant. Liggéey sa liggéey, defar sa liggéey. Talib Bensouda, the same thing. Liggéey sa liggéey, defar sa liggéey. Do your work, do your work. Don't look at anybody. Do your best work. Adama Barrow, he is leader, but he not capable to be what he can do. Nte le ka a fo. Ate le mu n na bankoo la president, bari a maŋ qualification soto, a maŋ a hakkiloo soto, a maŋ baluuɲaa soto ka bankoo dadaa. Talib Bensouda, wo le ye a tinna, Yankuba Dabo, Talib Bensouda, i la kuwo ka Adama dimi, n duŋ te kuu noo la i ma. I mu president le ti, ŋa kartoo fayi, i mu chairman, mayor le ti, ŋa kartoo fayi. What you can do for them? You are a president, they are mayor. Huh? Talib mu mayor le ti. Kii, Rohey Malick Lowe mu mayor. Yankuba mu chairman le ti. I be muŋ ne ke noo la i la, ŋa kartoo le fayi. I kana n na kansuloolu muta, moolu mennu ye a loŋ ko i maŋ Ala muta, i maŋ kiilaa muta, i maŋ laa i baa la sakoo faaɲolu. Wolu ko, i ko ka Talib kelendi wolu le ye, i ka Rohey Malick Lowe kelendi wolu le ye, i ka kii a tondi le, Yankuba Dabo kele wolu le ye, i ka Landing Sanneh, ŋa taa. Ŋa taa, a be baŋ na. Aniŋ n naata Kambiyanoolu ka muru ali kaŋ ka ali kontoŋ, n be Keba Kinte kontoŋ na le meŋ. N be Aja Binta Darame kontoŋ na le meŋ. N be Alhaji Mamadou Sane kontoŋ na Brikama. N be Kemeseng Jambe kontoŋ na. N be Faran Sonko kontoŋ na. N be Yusufa Caam kontoŋ na, Saabi Jinko Yusufa Caam niŋ baara, ndeysaan. Nte mina ɲina la, Aja Kadi Yaabu Busumbala. Kadi Yaabu, n be kontoŋ na, Kadi Yaabu Busumbala, Kadi Boobu Caam, n be kontoŋ na, Saabiji, n be kontoŋ na, Kadi Boobu Caam, ali niŋ baara baake, aniŋ UDP la jatoolu, n be ali kontoŋ na, Karimu Ture, n be kontoŋ na, Ibrahima Diba, n be ali kontoŋ na, n be Karamu Umaru kontoŋ na, koteke ɲoomi lameŋ, n be Gambia bee kontoŋ na. Nte le mu Lansonkoŋ ti. I ka nte le baaneŋ, i ko muŋ na naŋ ka UDP, ko APRC nkoolu ye n baaneŋ. Bari Gambia la tiɲaa. Ndeysaan. I'm very sorry. Gambia, Adama Barrow la tiɲaa. Because Adama maŋ laa Ala la, a maŋ laa kiilaa la, a maŋ dankeneyaa feŋ na, komeŋ i ye a loŋ ko a silata APRC la. Adama Barrow le Mamadou Tankara sika a ye a employ. Mamadou Tankara meŋ, Adama Barrow la kuwo niŋ a keleta America ŋa a buutee jee. Adama Barrow, ate le ye ɲiŋ Alhaji Ceesay la, Yaya Jammeh la chief protocol, a samba State House. Adama Barrow, ate le ye ɲiŋ Usumane Sow la, meŋ niŋ keta Gambia la moo faa dulaa, ka jee tampa, ka jee bee tiɲaa. Haa, bari Ala be ali bee halaki la. Adama Barrow, ate le ye ɲiŋ Lamini Kuyini Jammeh la, meŋ ye a loŋ ko ate le mu former governor ti, i naata seefoo la, i naata ke governor ti, wolu bee Yaya Jammeh, wolu ye meŋ ke Yaya Jammeh, wolu le kanaaloo, i ko, ka wuli ye a fo daa la, i ko Adama Barrow meŋ ke Yaya Jammeh maŋ a ke. Bari Adama le maŋ soofaa, a maŋ makatoo bayi. Njooku baaɲolu, Adama Barrow, i te soofaa la, i ɲoŋ moo soofaa baloo te keeriŋ. Kambiyankoolu la Umar Boni Dabo, i niŋ baara baake. Kambiyankoolu, ali bula ŋa loo ŋa n Dabo i la mitiŋo meŋ i ka a fo, i ko Adama Barrow ka a ye opposition. A buka opposition kumandi de. A ka UDP le kumandi ko wo le mu Gambia la opposition. Opposition jumaa le mu? Gambia bee opposition jumaa le mu? Bari n be ɲiŋ fo la ali ye ko, Gambia tiɲaata, a te dadaa noo la, Adama maŋ lafi moo ye Gambia dadaa. Bari moolu ka meŋ fo, Adama, i te ke noo la dictator ti ntolu bulu. We know everything. And we know Senegal be position meŋ to, n maŋ haasi soto jee. Bari wo le ye a tinna Adama ko, a ye wo le jiibee kuwo ka taa ɲaameŋ. Because Senegalolu be i la soojaarolu bondi la Gambia le. Wo le ye a tinna a ko ŋa dialogue. It's not my business. Dialogue, no dialogue, I don't care. Nte ŋa meŋ ke Adama Barrow, billahi, wallahi, tallahi. Wo le ye a tinna niŋ ŋa diŋ kuruŋolu niŋ baataroolu moyi, i ka a fo n ye ko, i ka a fo Adama ye, niŋ diasporankoolu naata. Ite diasporankoo meŋ borita i taata Adama nooma. Seeku Mbalo meŋ ko i mu joŋo ti. Falaye Balde meŋ ko i maŋ beteyaa, wolu moolu wo le be nakiri le ko nte Lansana Konte meŋ loota i ye. Niŋ i ye meŋ noo a ke, jaalika falilullahi. Nte faa mu Kanjuura le ti, wuluuta Centankula. Ŋa n faa bondi naŋ Centankula, a taata faa la suwo kono, Ɲoomi Lameŋ. N fele duniyaa arijana siiriŋ. N be Baa Seeku Wacce kontoŋ na, n be Wandifa Kaaɲi kontoŋ na, n be Baalo Daraame kontoŋ na, n be Seekuba Daraame kontoŋ na, n be Buuba Tuure kontoŋ na, n be Mamadu Baajo kontoŋ na, Danjaŋ Faati ɲolu n bee kontoŋ na, n be n baa Yaayi Siise kontoŋ na, n be Keemo Siise kontoŋ na Fiŋilaane, n be n bariŋ Keemo Siise kontoŋ na, Keebaa Saabali niŋ Faati Seeni Saabali, n baa Yaayi Siise, n be i kontoŋ na, Maami Baajo, n be i kontoŋ na, Faarimata Jeeti Kabaaɲolu, Sali Jamme, aniŋ Sali Sumayila Bojaŋ, Sali Jamme, n be ali kontoŋ na, aniŋ Sali Sumayila Bojaŋ, n be ali kontoŋ na, n be Fiŋilaane maalaŋolu bee kontoŋ na, meŋ wo meŋ niŋ ite be Fiŋilaane ne, n be i kontoŋ na baake, n be ali kontoŋ na, Alamaa Ala ye kayiroo ke ali ye, Buuba Tuure ɲolu Kiyaman, aniŋ Alaaji Jaabi, n be ali kontoŋ na, n be Gambiya diŋolu bee kontoŋ na. N be a fo la ali ye ko ali abaraka, biriŋ Jaara ka bo, kabiriŋ West Coast, fo ye naki Koyina la. Ka bo Koyina, wo ye naki Janala, Esewo Tato Bala la, n be ali kontoŋ na. Nte le mu Lansana Konte ti. Alamaa Ala ye kayiroo ke ali ye, Alamaa n niŋ ali so la saabu ɲimmaa la. Bari ŋa ɲiŋ fo ali ye, Adama Barrow le mu Gambiya jawoo ti. Yoo, ŋa naa jawoo fo ali ye, kaatu jawoo danta ɲiŋ ma naa baa la wo, n naata jawoo faa. Yee, ŋa naa jawoo fo ali ye, ŋa naa jawoo fo ali ye. Kasinkoolu wo, ali kana kasinkoolu ma. Ndeysaan, Lansana Konte. Adama ko, n kalita Mansoo la, meŋ ye nte Lansana Konte daa, i te nte niŋ i ye kuyandi noo la. Aduŋ meŋ niŋ kabi doo bali, i te nte niŋ i ye kuyandi noo la. Because nte ŋa n na duniyaa taama le. Ŋa duniyaa taama le fo n faŋo kaaɲanta. Ŋa dookuwo ke fo n faŋo taata tubaaboolu yaa. Fiŋilaane maalaŋolu be jaŋ, n taata tubaaboolu yaa, n ko i ye ŋa n dahaa dookuwo la. I ko n ye muŋ ne? N ko i ye n bataata le. Bari la i batu, biriŋ 2019. Tubaaboolu ko n ye batu 2018 neŋ. A la December, a la August. I ko n ye Sonko, i batu fo 2023, n ko i ye ko never ever, never ever. N ko ali a ke n na siiyaa si le, biriŋ i ye a ke, i ko n ye it's true. You can get pension, retirement. N ko sina haliwa elake. N ko i culla ma haliwa elake. I ko n ye not sina on tule elake, ensimayenen kolimesta. Kolimesta ensimayenen. Saŋo kari foloo la tili 3 be pension soto 2019. Nte moo maŋ nte poose ŋa taa, nte faŋo le taata n ko n lafita pension la. Aduŋ n be wo kayiroo le kono jaŋ, n be sii la wo le kono jaŋ, fo janniŋ n be n danku la Ala ma. Haa. Bari n be meŋ fo la ali ye, Gambiya diŋolu, ali ali la future miira, ali ali diŋolu future miira de. Ntolu taa banta le. I am 70 years old man. I've not regret my life. N maŋ n na baluwo maa nimisa. Because n taamata, n maŋ taa karaŋ moo to de. Bari n taamata moolu ka taa meŋ ɲini, ka taa meŋ diyaa. Nte niŋ wo le ye doo ti, ka taa londoo meŋ ɲini duniyaa kono. Nte niŋ wo le ye dookuwo ke. Fo ŋa dookuwo ke, ŋa n dahaa fereŋ. N te dookuu ke la duniyaa kono koteke. Ŋa arijewo, ŋa wo soto le. Kodi te n bulu, a te laariŋ n bulu, bari n be meŋ domo la fo dumaa ali be n siŋ fuloo niŋ n bulu fuloo siti la, ali be n bula ali dinkoo kono. A kuyaata moo wo moo ye, i te kuu noo la wo to, Ala le wo je. Jil jalali wal kirami. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. Yawma sa'ara al jinni wal insi inni istata'tum fa antum la tunfizuna bi sultani. Atolu mansakewolu, Ala be kuma la ali ma. Adama Barrow, sii hakiloo tu. Ali fondinkewolu la future dadaa, ali ye Gambiya diŋolu la future dadaa, Adama Barrow. Adama Barrow, Gambiya diŋolu la future dadaa, i ye moolu la future dadaa. Adama, i te tu la mansayaa to, n duu be bo la jee le. Yaya Jammeh ko deka bii maa ko moom. Ku wax rek maa ngi rey comme feto. Yaya Jammeh xëy na exile. Last week n be Adama, Yaya Jammeh moyi la ko a niŋ technicienolu be kacaa la, a la mobiloo le tiɲaata. Yaya Jammeh de, meŋ na bankoo, a ka moolu soŋ million la. Adama Barrow niŋ mennu kafuta ɲoo ma, i ye taa APRC nkoolu niŋ NPP nkoolu, i ye kafu ɲoo ma, i naata i ko a ye ŋa moo kutoolu le soto. I taa de, bari Gambia la kodoo kuwaa, a bee be seyindi la. A bee be one by one, a bee be sendu mo, niŋ i si a domo, billahi, wallahi, tallahi, n ka Alkuraanoo le kaŋ na. Adama, i ka ɲiŋ kodoo meŋ tee, i te a domo la, a bee bi taa ka sara duniyaa karadoolu la, i bi taa alikiyaama niŋ i be kiiti la. Inna batsha rabbika la shadidun. Inna batsha rabbika la shadidun. Ali ka ɲiŋ Mamadu Tankaraŋolu meŋ je, i niŋ moolu be soŋ la, i be consulat taa la dulaa to, i be sini, ali ke a beteyaata. Jallal wahidun. Jallal wahidun. Ali moolu taa, ali bankoo la kodoo, ali a tiɲaa. Nte maŋ nimisa n na baluwo kono de, n si a fo atolu Gambiyanoolu. Nte maŋ nimisa, ŋa meŋ bee ɲini duniyaa kono, Ala ye a ke n ye ne. Nte ŋa meŋ bee ɲini, ali moolu ɲininkaa, n taamata, n maŋ moo bula tapalee kono, n maŋ moo bula suuɲaari kono. Fo niŋ moolu ye n kasaara, moo wo moo ye nte loŋ, i ye a loŋ siloo kaŋ moolu ye nte kasaara, bari a maŋ a je Ala maŋ n kasaara, moolu ye a ŋaniya le ka n tiɲaa. Bari julu jalaali wal kiraami n na Ala, khalaqal insanu, allamahul bayani wa shamsu wal qamaru. Allahu akbar. Ali ka nte le neŋ, nte Lansonko Keyi. Ali ka nte le neŋ. Niŋ ali be mansabala wulundiyaa la, ali mansabala wulundiyaa ke. Adama ko a Gambiya fondinkewolu hani be faa la Bakuye. Gambiya fondinkewolu hani be see la siloo kaŋ. Gambiya fondinkewolu be kasaara la. Moolu ka bo naŋ duniyaa kono ka naa i bala, i ka bankoo la kodoo kasaara. La hawla wala quwwata illa billah. La hawla wala quwwata illa billah. Lalil azim. Subhanallahi. Adada safiye, adada safiye, adada kalimatullahi. Ali moolu la, atelu be meŋ ke la, ali a ke doroŋ. Adama ko, moolu la kodoo a kasaara, a diyaata i ɲaama, i ye a ke a ɲaama. Sir Dawda Kairaba Jawara meŋ ye Gambiya dookuu, a ye kuwo bee ke. Ala maa Ala yamfa a la, aniŋ faamaa Alhaji Kanjura Sonko. Yaya Jammeh le, ite ko yaamari ite be kuu le ke la Gambiyanoolu meŋ be dewu la meŋ na. A ke meŋ bee diyaata i ye. Ali laa a kaŋ, ali ye a faasaa. Bari Gambiya la tiɲaa Lansonko daa be jee le, ite meŋ ko Adama Barrow ka wo le faasaa, i daa be tara jee. Niŋ ite maŋ tara jee, i diŋo be tara, nte be faa la le de. Aduŋ nte maŋ nimisa. Nte maŋ nimisa n na balu, wallahi n kalita Ala la. Meŋ wo meŋ ye nte loŋ, nte ka jaaroo le ke biriŋ Gambiya, biriŋ Banjunu. N ka jiboo jaa le fo Ɲaamina Sambaŋ. Nte n ka jaaroo ke fo Ɲoomi Lameŋ biriŋ Tankulaar. N ka jaaroo ke biriŋ Tankulaar fo Ɲaamina Sambaŋ. N ka jaloo fayi karoo bee la. Wo le be siiriŋ arijana kono, sunoo ka jiya kalaasoo, niŋ a jiita la buŋ kono, a ka duŋ kalaasoo le kaŋ fo a desoo to. A ye taama, a ye muru naŋ kalaasoo kono. Niŋ a dunta a la buŋ kono, sumayaa te a muta la daa. Woto nte si a fo Ala ye a baraka m be arijana le. Bari niŋ meŋ mu koo ka nte le baa neŋ a ko haa. I ka Sajo niŋ Jaay le neŋ a ko haa. I ka n Keyi niŋ Siise le neŋ a ko haa. I ka Kanjura Sonko le neŋ a ko haa. I be a tara la alikiyaama. Fa man ya'mal miskala jarratin khayran yarahu. Wa man ya'mal miskala jarratin sharran yarahu. Nte Lansonko Keyi le ka a fo. Ali ku dunta, moo wo moo dunta meŋ na a je, a dooyaata ko jaajee kesoo, niŋ a beteyaata Ala be i joo la a la. Moo wo moo dunta meŋ na a jawuyaata, a dooyaata ko jaajee kesoo, Ala be i joo la a la. Jul jalali wal kirami. N ka Adama Barrow le faasaa, n ka Ousainou Darboe le faasaa, n ko, ali ŋa kafu ɲoo ma ŋa n na bankoo dadaa, wo le mu Gambiya ti. Ali ŋa taa. Ali mansakewolu faasaa de, ali ye ɲina ali la duniyaa la, niŋ ali la alikiyaama. A moo te duniyaa, ɲiŋ Ousainou Darboe meŋ ali ka a je teŋ. Ala be kiitiyo te la a niŋ teema, ŋa a tooɲee le, ŋa a toora. Ntolu meŋ ye a sika ŋa a tambindi ɲaato. I maŋ a je n ka a neŋ. Bari ndeysaan. Ala, Ala Ousainou Darboe. Ala. Aliou Faye ye a fo le ko min Makkata lil baytil aqsa, min Makkata lil baytil aqsa, min Makkata lil baytil aqsa. Bil haqqi salali langama. Salama ma taslimin abada. Salama ma taslimin abada. Salama ma taslimin abada. Bil haqqi salali langama. Ndeysaan. Duniyaa. Ali ko duniyaa ye diyaa ali ye. Adama Barrow meŋ m be a bondi la, m be a londi la luŋ meŋ, m maŋ a loŋ a bota daameŋ. M be Gambiyanoo bee kontoŋ na, m be n teeroolu kontoŋ na, Honorable Umar Keba Masi m be i kontoŋ na, i niŋ m baariŋ musoo Matuwa Dramé, m be i kontoŋ na, Esa Kande m baarindiŋo Italy, Big Go, m be i kontoŋ na Italy, aniŋ Gambia diŋolu meŋ bee be Italy, m be ali kontoŋ na. Aniŋ Gambia diŋolu meŋ bee be German, aniŋ Gambia diŋolu meŋ bee be France, aniŋ Gambia diŋolu meŋ bee be Sweden, Denmark, Norway, Finland, Italy, Portugal, Spain. M be i kontoŋ na baake, Ibrahima Sabally Spain, i niŋ Sadio, i la musoo. M be i kontoŋ na baake, Kamara, Sane Kamara, m be i kontoŋ na i la musoo, i niŋ i la musoo Mariama Fati. M be i kontoŋ na Solo Jawara, Spain kono, m be i kontoŋ na Kalili Wali, m be i kontoŋ na baake, m be i kontoŋ na Seku Jammeh Spain, bari a be Gambia le saayiŋ. M be m baadiŋ musoo kontoŋ na, Mariama Sibo Yalal Tankon Jala, m be i kontoŋ na baake, Mariama Sibo, i niŋ m baa Mama Minte ɲolu, aniŋ Fatu Jammeh ɲolu, Farafeɲe, aniŋ Mariama Jafune ɲolu, aniŋ Mandin Sane ɲolu, aniŋ moo koteŋolu meŋ bee be jee, aniŋ Binta Suware, m baariŋ musoo, niŋ a bota diyaamoo la miniti 2 kooma to saayiŋ. Badibu Suware Kunda, m be i tentu la m baariŋ musoo, Badibu Suware Kunda, Binta Suware, Alamaa Ala ye i siimaayaa. Wo ye naa jii Kiyantankulaari la, m be Bakari Njaay kontoŋ na n na kiyaamaanoo, m be Mariama Dramé kontoŋ na, Faatu Nduuru ɲolu, n na kiyaamaanoo Mariama Dramé, m be Karamo Maroŋ kontoŋ na Ɲoomi Lameŋ, aniŋ Dembo Sawo n na kiyaamaanoo, aniŋ Sidu Dabo Amerika, aniŋ n na Lameŋ dindiŋolu bee, aniŋ Binta Jaaju. M be Majanko Sonko kontoŋ na Sika, m be Karafa Jabaŋ kontoŋ na Alibadari, m be Sarane Jambe kontoŋ na Sitanunku, Karafa Sonko, former campaign manager, m be i kontoŋ na, m be lawyer Hussein Numukunda Dawo kontoŋ na, m be Gambia diŋolu bee kontoŋ na, m be ali tentu la, m be ali tentu la, m be ali jayi la. Binta Jaaju, Ɲoomi Lameŋ, m be ali tentu la, m be duwaa la ali ye fo Ala si kayiroo ke Gambia ye. Gambia ko a be looriŋ ntolu le, ntolu Gambia diŋolu. Nte Lansonkoŋ Keyi, m be diyaamu la fo labaŋ, fo m bi taa alikiyaama. Nte faa, m mama, wolu bee ye a kata Gambia, nte mama taata keloo to Gambia yaŋ. Kidoo, a ye wo le taa, a taata keloo ke Gambia yaŋ. M faa, wo le mu Gambia la PPP police kekendoolu waatoo, wo le ka uniform duŋ. Nte faa be wo le kono, Kanjura Sonko. Kiyaŋ bee ɲininkaa. Nte mama maŋ naa samaa mane la Gambia. A maŋ seyi noo hani. Nte faa, i maŋ a wuluu samaa mane sila kaŋ. N si a fo ali ye koyi ali ma de. Atolu mennu maŋ nte loŋ. Nte mama ko a maŋ naa sifa sifa deemaa la, ka bo naŋ Guinée Bissau, ka bo naŋ Mali naŋ, ka bo naŋ, i ka a fo a naata hani, wo maŋ ke nte mama la. Nte mama i ka a fo meŋ ye Faliŋ Faɲe Bantaŋo. Ndeysaan. Ye ɲiɲa barajo, bannanja isuruwa. Aywa, ali Faliŋ Faɲe Bantaŋo, ali maŋ Seku yo, ye ɲiɲa barajo, bannanja. Nte faa mu Faliŋ Faɲe Bantaŋo le ti, mama mu Faliŋ Faɲe Bantaŋo ti. I bee wuluu, wolu mama saatee fo Seku Sonko ɲolu, fo Bakari Sonko ɲolu, fo Aliou Sonko, nte mama ɲolu bota meŋ ni bala n ka wo le fo teŋ. Seydina Aliou, Seydina Abubakar, Seydina Seku, wolu nte mama ɲolu bota wo le bala. Allahu akbar. Sonko Bancire Koli, Faa Koli Kumba aniŋ Faa Koli. Nte mama maŋ naa samaa mane la jaŋ. I mu Faliŋ Faɲe Bantaŋo le ti jaŋ. Bari meŋ niŋ mama ɲolu naata samaa mane wo la, wo le lafita Gambia ye tiɲee, biriŋ mama ɲolu maŋ seyi noo, i ye musoolu dii le jee futuuta jaŋ. I maŋ a je bii i be bala firiŋolu tiliŋ naŋ na. Wo le ye a tinna n ko ali ye Komboŋkoolu, ali si ali la kenoo waafiku, janniŋ ali be ke la kenentaŋo ti. Ɲoomi Lameŋkoolu, ali si ali la kenoolu waafiku, ali si ali la kenoolu muta kuu. Kiyaŋ bankoo, ali ali la kenoo muta, kele buka tiɲaa. Kenoo buka tiɲaa, kenetiyaa le ka faa, doo ye a replace. Niŋ i ye a je n ka diyaamu ali ye, ŋa a loŋ ne ka kuma le jee de. Nte be tubaabu duu le, n duŋ ŋa duniyaa taama. Nte nene maŋ taa karambuŋo to. Bari nte ŋa Ala tentu de. Alhamdulillahi rabbil alamina. Alhamdulillahi rabbil alamina. Alhamdulillahi rabbil alamina. Tentoo maŋ soyi. Hani n faata bii n maŋ nimisa. Ŋa meŋ taama duniyaa kono, ŋa meŋ je duniyaa kono, ŋa koleyaa meŋ taki, ŋa diimaa meŋ taki, n be a fo la Ala ye a baraka, n jaaraama. Jerejenjefu Yalla. Jerejenjefu. N be duwaa la maa ngi leen ñaan Yàlla. Yépp ku nekk Gambia, nga am fan gu gudd ak wér gu yaram. Maa ngi sant Yàlla. Yàlla mooy buur. Atolu meŋ ka n neŋ, Adama Barrow a ko a meŋ ni kaŋ ne ye, nte baa ye wolu baaɲolu daŋ ne. Wallahi billahi tallahi. Adama luŋ meŋ Yaya Jammeh la moolu be nte baa niŋ na, wolu lala Adama wonte biiti de. Bari i maŋ a je moo fuuriŋolu naata. I ko nte keebaa baaka taŋ, i ko nte be sanji 70, nte buka nendiri ke de. Kumakaŋo le ka i dimi. Aduŋ kumakaŋo mu kesoo ti niŋ a ko paw, a ye dameŋ tomo a ka duŋ wo to le. Nte mu wo Lansonkoŋ kee le ti. Niŋ meŋ maŋ a noo, i ye i deyi. Niŋ meŋ wo noo diyaamu, i ye a fo meŋ be i daa kono a fo. Bari nte be a fo la le, nte loota Adama Barrow ye ne. Nte le mu moo ti Adama Barrow ye. N loota a ye ne. Ŋa dookuwo ke a ye ne. Fo moolu ka n baa ne, Yaya Jammeh la moolu ka n baa ne. A maŋ moo kumpa Gambia. I ka baanendiroo safee ka a ke ɲinaŋ. Aduŋ Adama Barrow Gambia diŋolu la fiicoo dadaa. Gambia diŋolu la fiicoo. Gambia fondinkewolu, i maŋ jiki soto de, jiki te i ye. Adama ye Gambia la jikoo bee sika a ye a dii luntaŋolu la. Gambia la business o a ye a bee dii luntaŋolu la. Atolu Gambia diŋolu meŋ ka ali ka Adama fo, ali a faasaa de. Ali la right lemu, bari m bee joŋo le, a te baayi la. Wallahi niŋ a baayita, woto si a loŋ ko Gambia duniyaa le burukata. Adama Barrow, ate, a buka Gambiyanka miira, a buka moo kotoo miira, moo kuta kutoo la a ka wo le miira. Nduŋ ali si ali hakkiloo tu. Ali ka ɲiŋ beŋo meŋ fo teŋ ko Adama komoo le, nte maŋ, I don't concern about it. N na leadership olu be jee. Itolu le ye a loŋ i be muŋ ne ke la. Because niŋ i ye Faa Bunja wala tinte malla, Mandinkoo la wo. Nte Jawla naa fo ŋa naa tara dundiŋ teeri la. Muna Faa Bunja ɲina tinte malla, Mandinkoolu, Siree Jaa Adama ɲina fo a ko Jawla naa fo. Niŋ i ye a tara dundi i teeri la, woto si a fo i ye ite malla wo teeri wo moo la. Mandinkoolu duŋ fanaŋ ye a fo i ye ko n Jawla naa fo. Niŋ i ye jawoo je, aniŋ i teeroo bi taa fo n jawu kuta. Haa. Nte Lansonko de, moo te kuu noo la nte la fo Ala. Kalaka samawati wal ardi. Moo te, a niilamaa maŋ soto duniyaa. Because m be tooɲaa le fo la, niŋ a kuyaata meŋ ye n faa. Atolu meŋ ka n neŋ, ali ka n baa ne, nte faŋo le taata tubaaboolu yaa, n ko, n lafita pensoŋo la le ŋa n dahaa. Bari Gambia bee mu witness, mennu be Finland jaŋ. M be laariŋ n na arijana buŋo kono. M be n na baluu diimaa domo la, m be n na dimbaalu daaɲii, a maŋ ke wasu ti, ŋa dookuwo le ke. Ali ka meŋ wuliyaa fo, a ka meŋ, bari ali ŋa a juubee. Meŋ be laa, ali nte juubee, ali be nte je la teŋ ne ŋa faa. M bi taa faa la teŋ ne, n te bo la teŋ. Fo ali ye a miira nte ŋa bataa meŋ ke n na duniyaa kono, m be bii meŋ kono, mina Ala tawo ke la nte la. Atolu naafikoolu, atolu haasidoolu, atolu moo jawoolu. Je, i ka a fo ɲoo ali ŋa a juubee, ali ye nte juubee, ali n juubee beteke. M be ali tentu la, m be Gambia la Supreme Islamic kontoŋ na, Council kontoŋ na, m be Gambia Rawtal Majlis kontoŋ na, m be diinoolu bee kontoŋ na, moo wo moo niŋ ite be diina meŋ to, m be Kiristanoolu kontoŋ na, Alamaa Ala ye kayiroo sabatindi Gambia. M be n teeroolu bee kontoŋ na, m be n baadiŋolu bee kontoŋ na, m be Tankulaari saatoo bee kontoŋ na, m be Ɲoomi Lamin saatoo bee kontoŋ na. Ala baraka, Alamaa Ala ye ali joo. Moodi Joobu m be i kontoŋ na Jaara Jinoye. Jeero Seedi Kani m be i kontoŋ na Jaara. M be Seekuba Daraame kontoŋ na jee. M be Jaara bee kontoŋ na. M be Kiyaŋ bee kontoŋ na. Nte le mu Lansonkoŋ kee ti. Yankuba Daabo m be i kontoŋ na. M be i kontoŋ na Yankuba Daabo. M be i kontoŋ na Sanjaali Kaaɲi, m be i kontoŋ na baake. M be Brikama Council bee kontoŋ na. Umar Boni Daabo m be i kontoŋ na. Taalibe Bensuda m be i kontoŋ na. Falan Sonko m be i kontoŋ na. Imaame Sonko m be i kontoŋ na. Haa. Ayso Sane m be i kontoŋ na. Sane Balamaŋ Kumbaliŋ Fiŋ Bobo Tumo aniŋ Bobo Sanko. Sane kunu ka moyi la, Sonko kunu ka moyi la. N deeniyaŋ. N fele siiriŋ be jaŋ. Ali ka meŋ bee fo, ali ka tafal tafal, nte maŋ suuɲaari ke ka naa jaŋ de. Nte taamata n siŋolu la fo n dunta bankoo kaŋ. From Ɲoomi Lamin to Finland. Teta Buko Jiba write book in this country. From Africa to Europe. Matika miyes, mina ole matika miyes. Lansonkoŋ kee. Dinkiliŋ baafula. Ali taa Finland walla Liberia, ali ye a juubee jee, ali ko, from Africa to Europe. I make that book in Finland here. Matika miyes, mina ole matika miyes, nte le mu taamalaa kewo ti. Ali ka sii ka n baa ne, n maŋ feŋ ke ali la. Ali ka n faa ne, n maŋ kuu ke ali la. N ko n naata taamoo, nte mu UDP nkoolu ti, ali ka n neŋ. APRC nkoolu ye n baa ne, ye n faa ne. Adama Barrow naata i ɲiŋ wo Fabakary Tombong Jatta aniŋ Seydou Njie. Wolu me nte baa ne, ye n faa ne, ye ate baa ne, ye a faa ne. Wolu niŋ a be siiriŋ, i ye ɲaatiliŋolu Lamine Kuyini Jammeh. Muŋ ne be a tinna nte niŋ Adama Barrow te ɲoo je? Bari Adama maŋ lafi Gambia la kayiroo la. Talib Bensouda ko marisee woorowula ye wo le dadaa, Adama maŋ soŋ ka i prove. Adama ye moolu bula, ɲiŋ Mane, fo Bakari Mane ba, a ye i bula, ka bula moolu la business kono, ka tiɲaa daliili taa. I maŋ feŋ feŋ dadaa, ka tiɲaaroo ke ko la. Bari Ala ye a fo a la Alkuraanoo kono le, a ko ali la mansayaa doroŋ ne be labaŋ na. Ali ŋa taa. Ali be meŋ bee ke la, ali ye a ke. Ali be meŋ bee fo la, ali ye a fo. Ndeysaan. Nte Lansonko Jai, Alamaa Ala ye Gambiyanoolu, Ala ye kayiroo ke i ye. Haa, Adama ka meŋ bee tafal tafal, ate be labaŋ na. Fa'alu lima yuridu. Jul jalali wal kirami. Ala, m be n teeroolu bee kontoŋ na, m be n kanintewolu bee kontoŋ na, m be Jarika Konjira kontoŋ na, m be Professor Saɲaŋ kontoŋ na, m be Anna Sise kontoŋ na, m be DJ ɲolu bee kontoŋ na, m be Alaji Kaɲi ɲolu bee kontoŋ na, m be m baadiŋolu bee kontoŋ na, m be Birikama Kabila 13 niŋ feŋo kontoŋ na, m be n na musoo kontoŋ na Tubakuta. Haa, m be n na musoo kontoŋ na Tubakuta, n na Tubakuta musoo, wo ye a loŋ ne, jumaa mu n na Tubakuta musoo ti. Tubakutankoolu, n na musoo be ali bulu le, ali si a muta n ye baake, aduŋ m be duwaa la ali ye, Ala wo Maari, Ala ye kayiroo ke Gambiya ye. Adama te Gambiya dookuu la de. Niŋ Ala teema aniŋ kiilaa, a ye a jawoolu le nakindi a faŋ na, Fabakary Tombong Jatta, Sidi Njai, Mamadou Tangara, Alaji Sise, Ousmane Sow, Lamini Koyni Jammeh Njokuba. Adama ye wo le katandi a faŋ na, Fabakary Tombong Jatta, Sidi Njai, a te feŋ ke noo la. Dankoo ye i muta. Ali ka nte Lansonko le baa neŋ, ali ka n faa neŋ, ali ka nte le neŋ. Nte miŋ keta Yaya Jammeh, Adama Barrow ye jaloo ti ɲiŋ saatee kono. Fo moolu ka a fo n ye ɲaa le maata. Comme Yaya Jammeh la moolu ye n baa neŋ ɲaameŋ, Adama Barrow fanaŋ na moolu ka bula. Adama ko, Ala wo Maari, Ala ye n sawoo loo ma. Ala maa i la mansayaa ye baŋ ɲaa la, i kana a faa de. Ala wo Maari la mansayaa ye baŋ ɲaa la. M be ali tentu la, m be ali jayi la, m be wuluulaa tentu la. Moolu ko, moolu la ka soto mennu ko, nte ka tu wuluulaalu fo la. Ali kana ali wuluulaalu fo de. Tankularinkoolu, Ala baraka, Ɲoomi-Laminkoolu, Ala baraka. Kiyankoolu, Ala baraka. M be Kiyaŋ jaalu kontoŋ na, m be Kiyaŋ Kantoŋ Kundaa, Kuli Kundaa kontoŋ na, m be Bajana kontoŋ na, m be Bajana kontoŋ na, m be Jifaroŋ kontoŋ na, m be Sankandi kontoŋ na, m be Jataba kontoŋ na, m be Sandeŋ kontoŋ na, m bi taa Dumbuto, m bi taa Bateliŋ, Kiyaŋ West, m be muru naŋ koteke, m bi naa Manduwaari, Keneba, m bi naa Manduwaari, m bi taa Jifa Buroŋ, m bi taa fo Julakunda, Taborankoto, m bi taa Mandina, m bi taa fo Bankuliŋ, Jisey, Kenokoto, Janekunda, Jooli, Tankulaari, ka taa Kiyaŋ West muumeo bee, ali niŋ baara. M be n na kekendoo kontoŋ na Kambi, kekendoo m be kontoŋ na, m be kontoŋ na Kambi kekendoo. I niŋ baara baake, n na Kiyaŋ West nkoo meŋ i ka a fo a ye kekendoo, i niŋ baara Kambi. Alamaa Ala ye ali joo, UDP nkoolu, Alamaa Ala ye ali joo. Ntolu le taa mu Gambiya ti, Gambiya diŋo bee. Bari niŋ meŋ ka a fo muŋ ne ka UDP faasaa, wo nte ite la business o. Aduŋ ntolu la leadership is under UDP. N na leadership is not other party. Aduŋ m be a fo la ali ye, i ka ɲiŋ beŋo meŋ fo a tuta ali bulu, n na keebaalu, kuma te ɲewo to meŋ siyaata. Ntolu la keebaalu mu hakkilimaalu ti, ali niŋ baara, Lansonko be ali kontoŋ na, m be Kiristanoolu niŋ Misilimoolu bee kontoŋ na, Alamaa Ala ye kayiroo ke Gambiya ye. Alamaa Ala ye Gambiya bula kayiroo kono. Ala kana Adama Barrow sawoo meŋ ti, Ala kana a ke a ye. Alamaa Ala ye mansayaa tiɲaa a bulu, a ye bo mansayaa la, nte Lansonko le ka a fo, bari i ko niŋ n naata a be n siti la juloo la, a te n fayi baa kono. Wo dooyaata le. A ye dimbaa mara Gambiya loo, a ye n bula a kono. Basi tooɲaa tooɲaa fisiriwallee ye a soto de. Ala kana n ke fisiriwaloo ti. Yoo, i nana meela siisa wo faaye bambaŋolu ye a samba wo. Bambaŋolu ye a samba wo. Ye duniyaa fisiriwaloo. Ya subhanallah, kalu subhanallah. Tooɲaa iridima soto mota joboolu bana. Joboolu bana wo, ye kalu subhanallah. Wallahi, Ala kana n ke fisiriwaloo ti. Yoo, tooɲaa nana meela siisa wo faaye bambaŋolu ye a samba. Bambaŋolu ye a samba wo, ye duniyaa to fisiriwaloo. Ala baraka baake. Ali niŋ baara baake, Karamo Umaru, Umar Mas, Majanko Sonko, Karafa Jabaŋ, Sarane Jamme, moolu muumeo bee, Kiyanko, Gambiyanoolu muumeo bee, m be ali kontoŋ na, Alamaa Ala ye kayiroo ke ali bee. Lamini Kuyini Jamme, Minister of Information and Broadcast. A ko Yaya Jammeh, Adama Barrow meŋ ke Jawara maake, Yaya Jammeh maake, bari tooɲaa ka wuli ye a fo. Lansong Konteh le ka a maa. Lamin Kuini Jammeh ko wuli ye meŋ fo, moo buka a fo duniyaa kono. Ala baraka baa. Assalamu alaikum wa rahmatullah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم, Kambiyankoolu, m be ali kontoŋ na. Assalamu alaikum, misilimoolu niŋ kiristanoolu, m be ali kontoŋ na. Gambiya diŋolu muumee bee, aniŋ luntaŋolu meŋ be siiriŋ Gambiya. Kambiyankoolu, nte le mu Lansong Konteh ti. Bii tubaabu karoo tili 11, February karoo tili 11, m be ali kontoŋ na, m be ali tentu la, m be ali jayi la. Alamaa Ala ye n so kayiroo la, ntolu la jaŋ saayiŋ talaŋ 6 tambita miniti 5. Gambiya la talaŋ 4 tambita miniti 5, Alamaa kayiroo jiidi la m bee la. Ntolu be fiŋilaŋ ne jaŋ ne duniyaa la arijana. Jaŋ ne mu World Heaven ti, duniyaa arijana, Lansong Konteh le ka diyaamu ali ye. Gambiyankoolu, m be ali yaamari la meŋ na, m be ali yaamari la n faŋo la kumakaŋolu la, Gambiyanoolu. M be ali yaamari la meŋ na, wo le mu Gambiyankoolu, ntolu le bota santoolu to, n taata sii Kombo kono. M be Kombonkoolu yaamari la, ali ye ali la kenoo waafi Gambiyankoolu ma. Ali ye ali la kenoo waafi luntaŋolu. Bari Kombonkoolu a ko, ali la kenetoolu meŋ tuta jee, ali ye ali hakiloo tu to. Kombonkoolu a ko, nte Lansongo ye kenoo soto ɲoomi la meŋ na, ŋa kooridaa dammaa le ɲini Kombo la meŋ be sii la jee. Kombo bankoo kaŋ be sii la jee. Bari n si a fo ali ye, ɲiŋ luntaŋolu meŋ ka bo naŋ bantala bankoo kaŋ. Kabiriŋ n soraandi bankoolu meŋ ka a fo niŋ mennu be murumurundiŋ, aniŋ ka bo naŋ tubaabu bankoolu kaŋ, i ka naŋ n na kenoolu saŋ, ali ali hakiloo tu to. Kambiyankoolu a ko, ali ali hakiloo tu to, atolu mennu be Kombo Saint Mary ɲolu ka taa Kombo tilijii la bankoo, taa tiliboo la bankoo, fo ka daki West Coast danta daameŋ. Kabiriŋ Banjunu naŋ, fo West Coast danta daameŋ, Fooɲi, ali ye ali la kenoolu kalaŋo loŋ. Aduŋ ka bo Kiyaŋ na, Kiyaŋ West la, wo ye naa ki Koyina la, ka naa Bakaradoo la, wo ye naa Ɲoomi la, Baara tatoo bala, m be ali danda la ali la kenoolu, ali ali hakiloo tu to. Kambiyankoolu, n ko, ali ŋa n hakiloo tu n na kenoo to, Kambiyankoolu, ntolu le taa mu n na kenoo. Lansong Konteh ko, ali ŋa n hakiloo tu, m be n na kenoo waafi la ali mennu ma. 100 by 100, ali be a waafi la, niŋ ali be wo ke la, ali ye a ke Gambiyanoo ti. Niŋ ali be 100 by 100 waafi la, a ye ke Gambiyanoo ti. Niŋ ali be 50 by 50 waafi la, a ye ke Gambiyanoo ti. N ka meŋ fo ali ye, ŋa a loŋ ne. Ali be naa a je la luntaŋolu meŋ maŋ i boodulaa loŋ, i be mara la ali la dinkiraa la, ali te kuu noo la jee. Aduŋ m be mansakundaa fanaŋ yaamari la, Adama Barrow la mansakundaa. A ye fata moolu la kooridaalu la ka i boyi. Ɲiŋ sila boyoo meŋ ali be a la teŋ, ite Mane, fo Bakary Mane lem, fo Keba Mane lem, fo jumaa, i si i hakiloo tu. Kambiya diŋo le mu ti de. Aduŋ ɲiŋ meŋ be keriŋ, Adama Barrow la mansakundaa be baŋ na le. Mansakundaa doo le mu naa. Nte Lansong, a be nte tara baluuriŋ, a te n tara baluuriŋ, bari ali si ali hakiloo tu moolu la naafuloo kasaaroo to, ali si ali hakiloo tu silaboo to, m maŋ a fo ali kana siloo boyi, bari ali ka moolu toora de. Aduŋ dankaroo meŋ be ali nooma, a maŋ ke a te muta la de. Tooɲeeroo keta daa wo daa, dankaroo be muta la. Ali ka bula moolu la dulaalu to, ali ka i boyi, bari nte ŋa a loŋ, problemoo foloo, Adama Barrow, wo le lafita Gambia kana dookuu, Adama Barrow. A maŋ lafi, bari Bakary Mane lem baŋ, Keba Mane ne, ite meŋ be ɲiŋ dookuwo kunto, i si i hakiloo tu, ɲiŋ be baŋ na le. Ala koolaa, Ala mansayaa, feŋ te tu la duniyaa kono. A ko, kullu man alayha fanin. Wo maŋ kuu kiliŋ miira de. Kullu man alayha fanin. Yabqa zul jalali wal ikram. Feŋo bee be baŋ na, fo ate Ala la mansayaa. Woto ali ali hakiloo tu, atolu mennu be silaboo la, ali be moolu la siloolu boyi la, ali be moolu la jimbaŋolu boyi la, ali te feŋ ke la jee, ali be i toora la. Ɲinaŋ moo jamaa toorata Gambia de. Aduŋ a bee hakoo Adama Barrow, aniŋ a ye ite meŋ bula, i ko ite le mu leadership ti. N kalita Ala la, n kalita Ala la, kuu wo kuu niŋ keta ɲiŋ duniyaa, a be kiitii la alikiyaama. Bari Gambiyankoolu a ko, Bankoo meŋ na president maŋ lafi bankoo diŋolu la saama la. Because ŋa a moyi Talib Bensouda be complain na ko a ye marché woorowula, a ye wo le dadaa, Adama Barrow maŋ soŋ ka approve, a maŋ soŋ, a be balandiŋ ko le. Bari Adama ko, khalaqa samawati wal ardi. Ɲiŋ mansoo meŋ ye saŋo dadaa, bankoo dadaa, nte niŋ ite bulaa kono, ŋa i tambindi. Nte Lansonkoŋ kee be wo le kono. Moo faŋo sotota last week. A ye kumoo ke, a ye message ke ko nte Lansonkoŋ kee, sanji 70, m maŋ a loŋ n ka meŋ ke, bari nte ŋa a loŋ ne. Nte faa ye ite faa daŋ baake le. M baa ye i baa daŋ baake le. Ite meŋ ko, nte maŋ feŋ ke, Adama Barrow maŋ nte loŋ, nte maŋ lafi Adama ye n loŋ. Nte lafita m be meŋ ke la, wo ye loŋ. Wo le mu Gambia diŋ na yaa nafaa ti. Nte Mama Akua, janniŋ m be tambi la wo to. Wo siloolu Akua, i ka siloolu meŋ bo tooɲaa kaŋ, ali bo siloo bo tooɲaa kaŋ, ali kana Gambia diŋolu la business o tiɲaa. Ali ka meŋ be la business niŋ luntaŋolu taa tiɲaata, i be seeleyaa le. Bari Gambia diŋolu wolu ti taa. Aduŋ m be ɲiŋ fo la i ye, ite meŋ ka a fo moolu ye ko, Lansonkoŋ kee, Adama Barrow maŋ suula a la. Yes, bii Adama te suula la nte la. Bari Adama nana ka suula nte daa niŋ a daa, ite diŋ Adama daa la diyaamoo, wo keta saanee ti, nte naa ka diyaamu talifoŋolu to, puru meŋ niŋ ɲanta ke la. Ala seedeyaata a la, kiilaa seedeyaata a la, Adama seedeyaata a la. Bari Ala be n sawoo loo la a ma le. Khalaqal insana allamahul bayan, wa shamsu wal qamaru bi husbani. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazzibani. Ɲiŋ mansoo meŋ ye a loŋ ko a ye saŋo dadaa, a ye bankoo dadaa, a ye nte bulandi a kono, a ye Adama Barrow bulandi a kono. Niŋ Adama Barrow ko a maŋ nte loŋ, wo maŋ ke nte balakasi ti. Bari nte ŋa a maakoyi duniyaa arijana daameŋ, fiŋ laa ne m be wo le to.